No tere, sõbrad! Oleme Kooraste Suurjärve ääres ja mõtlesime, et tuleme veedame ühe mõnusa päeva looduses ka. Võtsime matkavarustuse kaasa ja mul läks meeles teha, et juba varem filmi panna, kui me telki üles panime, aga ühesõnaga, telk on praegu üleval. Niimoodi. Nüüd nelja inimese telk, panime telki üles. Ja kuna täna lubas vihma, seal taga on juba korralikus sellest vihma või äikse pilved, siis ostsin poest 10 euriga koormakile puu külge ja see nagu topelt kaitsena. Ei lase, nagu kui peaks vaata telgi materjal läbi laskma, siis no see hoiab veel topelt kinni. Et ühesõnaga 3000 mm peaks vihma kinni hoidma see telk, suht selline enam vähem normaalne. Ilona timmib seal sees praegu. Ostsime sellise pikniku sellise tekikese. Et mõnus selline paks vaata, aga ühel pool on veel see foolium kiht ka. Et siis maa nagu külm ja sinu kuum keha, et siis sinna vahel ei teki kontentsi. Et see peegeldab seda külma siis tagasi nagu maha vaata. Ja no praegu lämbe, jah. Isuki või tormiks varst ära. Et piknikutekk siis lähevad meil sellised, kui näitan, võtsime ekstra veel, no tegelikult nii soojaga vast vaja pole, aga no igaks juhuks veel foolium sellised madratsid, et pehmem oleks. Ja siis lähevad sellised kärgmadratsid, me peame veel lahti tegema, ise täituvad sellised. Ja siis lähevad veel magamiskotid. Peaks päris mõnus olema. Aga õhust rääkides, jah, päris lämbe. Pakend ka seal ei ole. Me peame jätma see telgi need lähti siis. No sa uruvad seal. Telgi värgid, särgid lähti ja mõtlesime, et tahaks kurat looduses kõve öö peeta. Ja jumal äge tegelikult, kui hakkaks vihma saama. Pärast lähme siis sujuma. Ma näitan ka teile seda kohta. Lastele mänguvärgid, mänguväljak, siis kuivad puud, kõige tähtsam. Kuivad puud lõkkeaks, süüte vedelikud kausid. Siin on juba kirve, ma otsin kirju kaasa, aga siin on kõik olemas juba. Paad paku peale ja ma ei tea, kuidas teise pakuga lööd või millegi kõiki. Istumiskohad, varjualune, siis saad süüa veel. Ja grill koht. Võtsin oma võrgud ka veel kaasa. Või noh, need, millega saab keerata vaata. Ja mõnus selline kohake. Seal all on väike koht, kus saab vette minna. Ujumiskoht selline. Ja seda kõike me täna teeme ka. Ja grillime, ujume ja veedame ühe mõnusa ööpäeva looduses siis. Aga praegu vaatame. Proovime saada need telgiasjad paika kõik, enne vihma, siis on nagu muretu värk. Nii, Kert siis üritab lõkked käima panna. Hea oli. Kes see viisib? Palju kärpsein on. Kes see viisib tikkude jama? Loodetavasti saame enne vihma nagu... Süüa natuke. Ei tea, kas mind on näha, aga nii palju kärpsaid on siin. Aga see on tavaline. Jumala mõnus selline puude lõhkumise alus on seal. Paed paku peale, paed teise poole kirvega, peksad peale. Lööd mõnused sellised laastud omale. Saime juba lõkke teele. No meil on ikka sütt alla vaja, kui me tahame selle raudpanniga midagi teha. Ah ei, me teeme sellest lõkki kõigepealt. Ennem sellest lõkki, jah. Teile panime marinaadi ja... Jah, ise kodust tegime. Jah. Mõnus äärika marinaadi. Lõõnad olid nii mõnusad. Nii, ma ei oska, sest ma ei näe, mida ma filmin. Eks sa ennast filmi? Ühest vihma praegu õhtu läks äga, kui sabistaks, aga praegu me pole täna midagi söönd, tahaks süüa midagi.
natuke kahtlane on, aga... Jaa, põleb. Inimesed jamavad siin kuradi. Pool tundi puhuvad, et või tund või. Oske üks kaasipaloon. Üleb. No nii, sõbrad. Lõkke edene, tuul aitab täiega kaasa. Ja näed ikka marinadissas lõksis. Laseme korralikult ära sõestada ja siis viskame liha ka peale. Ja meil tuli seltsi ka. Mõned inimesed tuleb veel telkima siin. Aga ei ole hullu. Võid midagi. Ja siis lähme ujuma. Ja siis vaatame edasi. Aga kõigelt tahaks süüa. Pole täna söönud ka midagi. Omas marinaadid. Ma arvan, et saabki täpselt ära panna. No loodan. See säriseb küll päris hästi, jah. Kirve me. Aga pildi pealt näitab, et seal ei olegi kirvest vaja. Teise pakkuga võid lüüa, aga kuna mul on kirves, siis sellega on pool mugavam. Ja liiste lendas. Liiste. Unus, tule algatus. Õige kriimimees. Ja nii käibki. Tuli on juba päris suur. Varsti saab liha peale visata. Piskevad puud. Siin on natuke seda jõulu või ikka vaja. Ei, see pakku mäda ja kõvera pinnale. Siit lööb jupi küllest. Nüüd peaksid uue panema. Täpselt. Aga see veel kõlbab. Kõik! Liha läks jõpse. Süsteemid on maine. Kolmas telkkond tuli siia. Ma ei tea, kas nad jäävad ka siia. Võibolla nad ei tulnud telkima, neil on kummipaet, äkki lähevad lihtsalt. Võibolla. Aga jah, tahaks juba ujuda. Seal on autos. Tassid. Toa, jah, tassid. Mõtlesime nii kaugui liha. Kärsab seal, teeme väikse kohvi. Siis ootame, kuni vesi keema hakkab.
mingi kolm ühes kohti. Mõnus piim, see uhkur kohti. Kolm ühes. Väis tume tundu. Taas, et me ei joo kohvi, aga... Täna võib. Mõnus aeg. Kohvi. Looduses. Mõnus. Nii. Kus sa tead, kas ta on valmis? Ei teagi. Ei kee veel. Ei kee veel. Väga mõnus koht ikka tegelikult. Ja vihmapilved läksid ka üle ja ma ei tea, kas hakkab siin sadama või ei hakka, aga igastajas tegelikult vaatasin ilma teadete järgmises päevad lubab siin kandis kogu aeg vihma ja äikest ja tegelikult me ei tahtnud ära sõnuda, aga seal tagapool on tegelikult tumedad pilved küll olemas. Meil vist võib olla täna juppas. Võibolla juppas, aga samas oleks jumal äge, kui õhtupoole sajaks õrnalt vihma, savistaks telgi peale niimoodi väiks. Aga kohvid said siis valmis, kõik töötas. Väga tuline mest. Kuum veel, jah. Ja varsti saab liha ka valmis ja võtsime natuke salatid kaasa ja täna tuleb esimene söömine siis. Võibolla õhtu teeme teise roa ka veel vaatame. Ja siis on võtsime hommikusöögi kaasa ja vaatame, mis siin on. Siin juba tegelikult päris palju autosi käib kogu. Aga ühed õnneks need, kes tulid paadiga, et noppa ei mina maasse, et siin kõrvalt. Ei ole normaalselt kohta neil. Ruumi on isennest, aga siin ainult üks lõkke koht, see on nõme. Võiks 2-3 olla vaatage. Kõik teised ootavad ka nagu järjekorras, et kuna meil nüüd toit valmis saavad, tahavad ka süüa täna. Aga kes ees see mees nagu öeldakse? Me tulime esimesena. Ma tulen nüüd kõrva vaatama. Ma tahan siis esimesed tükkid ära. Ma ei tea, kas nad on valmis, aga... Äärmised on valmis. Ei saa lahti. Ma leen ka mõni. Vast on. Tundub küll. Kahe peal on küllas seda liha. Muidugi. Meil on nii salatid veel ja... Õhtune roog veel. Mis on õhtune roog? Seda näevad pärast, seda ei praegu ei räägi. Nii jah. Tõsta kõik sinna lihad edasi. Võid siit ka äärest võtta need tooremad sinna poole hoopis. Ja siis saame panna marineeritud sibule. Mis oli saas lõkki sees, aga ei taha koos panna muidu kõrbevad ära, siis paneme siia äärde. Ma arvan hea äkki. Ootan kätega. Meil on puhtad käed. Muidugi. Või kui jääses lõkki maitse täitsa tekkis. Nüüd vist lendavad siit vahelt välja. No jah, aga ega vahet elagi. Nii palju kui mahub, nii palju paned. Palju me ikka seda saame? Arvame ikka ikka. Pane laiali ja lõkka rest kinni. Aga vist ei lähe. Mähib. Nii. Ja tagasi grilli veel. Just proovime ka või? Ikka võid proovida, kui kannatust ei ole. Ise tegime. Oi, pläär. Päis hea. See on ikka mega hea. See ma pean Kerti juba elustama hakkama. Ta läks kurku täiega. Hea kohvi, jah. Kõik tuleb jälle. Jälle tuleb inimesi juurde. Loodame, et lähevad ära. No nii, sõbrad. Liha valmis, sibul valmis. Ja nüüd hakkame kohe einestama. Põhim paar algu veel järgmistele ka, siis neil on hea
Syö sen tää. Mä panen siis mä taltrikkot ja asiat valmis jopa. Kahvit on näin. Näitän teille korra kylmää kastiga jäätä. Ma ei tea mitte tundi. 5 tundi vähemalt oleme siin olnud, kui mitte rohkem. Kõik on veel mõnus külm. Võtame salatit. Mis on kastan. Võtame külma Coca-Cola. Jah. Nii teeme. Toh siia, pole. No nii, sõbrad. Paneme siis. Paneme ja tõstame liha värgid, särgid ära. Siin on kuvas. On ikka. Täna pole söönud, siis kõht on nii tee. Liha. Sibulat. Saame pärast lihaga mäksida. Oh jah. Koleslav. Koleslav. Mõnus. Ärske kapsane salat. Grill salat või ma ei tea, kuidas igas kutsud seda. Ue. Mis sa asjad? Pruuni riisi suitsukana salat. Mille mulle meeldib? No vaatame, kas ikka meeldib. Ma olen söönud seda. Ja. Ma ei tea, kas sulle maitseb see. Ei tea. Ei tea. Ma alguses ei võta nii palju. Nii, viskan veel natuke, võtan need kiled ära siit. Viskan mõne. Nii. Kohe saab süüa. On nii näljane. No nii, sõbra. Täna on esimene sööks siis. Oi kui hea lõhnad, sest lõkki lõhnad täitsa pael lihtsalt. Hea tisu. Hea tisu, kastate teha. Me võtsime mingi uue kastme ka ju. Et on peal meenidele? Aa. Barbecue kastate teha? Mulle maitse. Nii hea. Barbecue mee kaste. Kohvi ära jooma, siis kukad. Oh, mega. Varsti ujuma ja... Mm-hmm. Ma arvan, et see on külm. Ühiga. Üli ka. Nii mõnus on värske õuga süüa. Linnud sautsuvad. Tuul puhub ja lõkke põle. Nii mõnus. Vaade on ka ilu. Vaade on mega. Oma silmaga teine. Muidugi on. Kukat nyt.
Võta, võta. Jää küll. Mõnus. Maru, jääb tassid. Ma nimelt tassin. Plekis sellised, mis kannatav kuume oled. Nada pärast saad isegi süta peale visata, saad omal joogi tehtud. Kalad! Väga hästi on kaluna. Päris ähe, jah? Päris selline mõnus karastav. Ma võtan sõõrakesed ka korraks kaasa. Nii mõnus. Väga mõnus. Algus on sisse raske saada. Algus oli maru külm. Aga mõnud harjusin ära nii mõnda. Panen kaamera tagasi sinna. Ilona harjus ka ära, maru mõnus soe. Vaadake, mis ma leidsin. Kõrk jätes kinni. Pärast keegi astub jalga või midagi. Jätan siia kuhugi. Ilona võtsa minu rätti. Mul on mingi roosa. No nii, sõbrak, kesed ujumas käidud ja võtsime väiksed lebotoolid ja pain lõkk, et sõid suuremaks. Ja nüüd istume siin ja ootame vihma. Päris selline tume on seal tagapool tegelikult. Võibolla varst hakkab sadama. Aga mõnus soe on teel. Õrn tuuleke puhub ja mõnus. No nii, sõbrad, vahepeal tibutas päris palju vihma. Ei tea. Maru ära ikka see koorma kelle, jah? Ühtegi piiska telgi peale ei lähe. Inimesed käivad ujumas nii, et vähepeale. Kogu aeg ühed autod tulevad, teised lähevad. Vihma hakkas sadama, siis panime kätteretid praegu siia sisse. Õhtul näete paremini, meil on taskrammide värgidega. Siin on nii paks ja mugav tegelikult. Siin on kõik magamistekid, madratsid. Ma ei tea, pikniku matid igast asjad. Täitsa mõnus võib olla. Mõnus, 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 ütleme nii. Seda ei huvita. Aga on vaja kõik lõunat tegevad üle käin. Tootsib siia. No nii, sõbrad. Mega mõnus õhtupoolik on olnud. Linnud laulavad ja lõkke huugab siin kõrval meile.
vihmake selle sadama. Paar tundi lubab. Jah, et paar tundi lubab veel vihma, et mõnus selline savim järve peale vaatad ilus. Kui. Täitsa mõnus on. Öösel ei luba vihma. Äge, jah. No nii, sõbrad. Teeme õhtusse väikse kaardimängu ka siia. Vihma sabina keskele või? Muidugi teeme. Ilana siin sega võib kaarte ja teeme väikse poti või? Dollari või? Kuld dollari või? 100. Mis tegema peab? Mõlemale pane siis 6 kaarti kokku. Ja nüüd tõmbad trump. Trump on siis poti. Pane siia. Ma panen kaamera kõrval. Mina alustas, mul oli trumpi 2. Mina käisin 5. Sina tapsid. Tõb olema suurem kaart kui 5 ja sama masti, et tappa. Või siis trump. Nii. Ma ei taha niimoodi. No, kohes... Nüüd ma saadan niimoodi. Ja sa saad mulle tagasi saata. Nüüd ma vist tean. Aga kuidas ma, kuna ma juur pead? Siis kui see ports on siin, võibolla ma pean korjama, kui ma ära ei saada tappa vaata. Nii, ja kui sul on 9, sa võid mulle 9 siia käia. Nii. Ei ole. Nii, siis läheb maha. Ja see, kes tapab, see võtab viimase ja sina siis võtad enne. Kogu aeg peab olema 6 kaarti. Võtsi 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja kes see tappis? Sina. Mina tapsin siis. Ah. Ma ei mäleta, mina käin. Ja. Aga ma enne käisin juba. Aga sa tapsid. Ma saatin tagasi. No, ma ei tea. Pole nii ammu aastaid mänginud, et... Aga kui mul ei ole millegi ikka tappa näiteks. Siis pead korjama. Aga trumbiga vahet ole, mis masti trump, sellega saab kõik tappa. Trumbi 6, mul ei ole trumpi. Mul on veel üks 3. No. Ei ole. Nii, sina tapsid enne. Jah. Mina võtan. Nii ammu ei ole mänginud. No ei ole, aastaid, jah. Ei, ma teen niimoodi. Ma käin selle kunni, sa pead korjama. Trumbi kunni. Mista käin vessal? Käin selle 2S, sa pead korjama. Ja see kaart ei kätte, mis on väga halb kaart, aga ma võitsin. Vaata, mis mul oli käes. Ma arvasingi. I am the real winner here. Mul vedas lihtsalt. Mul vedas, jah. Ilontsu nüüd näitab, kuidas mängitakse. Segada. Ma panen nüüd timelapsi peale. No nii, sõbrad, on aeg õhtusöögiks. Ja Masterchef. Masterchef hakkab nüüd süüa tegema. Ja täna teeme siis kanapelmeene singi ja juustu kastmes. Nii et vaatame, kuidas välja tuleb ja kas kõlbab. Toetage kodumaist, Eesti või. Masterchefi nuga. Siit on vaja viil kohe pannile panna.
Ei, man. Raudpain mõnus, vassime, tutikas. Selle võid lõkke sõe peale ka visata, jumala savi. Pain on kuumi vaan. Ei ole. Vist ikka on. Päris kiiresti saab, või? Aga ise ennast võib juba peale visata ära. Seda pudi ei taha vaata. Kas sa reisi maagi? Oota, oota, küll ta kohe hakkab. On 12 pluss saakud. Ma tean, jah. Päris palju on ühes pakis. Me ei jõua ära. Ei tea, kas see kaste on hea. Ei kujuta ette. Pole kunagi teinud. Laseme mõnusalt selliseks pruuniks ära ja siis paneme sellise. See on tegelikult mõeldud pastakaste singi juust oma kuumutamiseks. Pole vahetu, kas teed põl mõeniga või mida. Proovime, kuda on. Segame kahtliga. Midagi teha. Eks ta ikka läheb. Seda pärast ma nii äärde paningi kui võimalik. Vahepeal lürpame külma, jää külma Coca-Cola. Pelmenčik. Eta normálna kúšat. Pelmenči. Tosti on nekkuvik.
nii rahulik. Tuult ei ole. Nii mõnus. Kaks protsenti hakkud, lähme paneme uue. Ma ei saa ikka nii mõnus õhtupoolik. Väljas on nii mõnus soe. No nii, tutikas hakku sees ja võtsin oma taskulambi. Mul isa endis selle, sai kaks tükki kuskit. Jumala kõva. Saad panna siin batareidiga sisse ja samas saad USB kraadida. Jumala mõnus ka võimas selline. Ja strobod ja asjad. Päris hull. Noh, hakkab vaikselt palju sama. Väga ilusad. Saan kasta sisse. Muusita. Päris mõnus juust on selle. Mõnused sellised juustused, pelmentsikud, vaatame kuidas maitsevad käes. Panen äkki panni meie siia vahele. Pakku peale. Ja siit ise tõstame. Mm.
on midagi näha, ma olen näinud. Kus kõnes? Võtame flashlighti appina. Kõrast on nii erene valgus, et... Ma olen sõttagi näinud. Aura, pull mõnusas sulle. Aga saab pesta. Nii hea lõhn on kus võõras. Ilma nägeta. Mõnus juustuna selline lõhn tuleb otse ninna. Jah, ma panen selle kinni. Thank you. Aga proovime siis kohe. Juustu peal meenid kanaga. Väga kuumist. Üli ka. Annan, et midagi ei ole näha. Ajas päris pime jääba. Mida puline on, ma ei saa proovida. Ja nagu. Vaata. Päris normaalne. See kaste on ka päris hea. On ju. Ma arvan, ma söön ära ja siis ma olen veel ujuma. Teeme öise supluse ka. Näite korda mulle. No nii, sõbrad. Õhtul on sulps on ära tehtud. Väga mõnus oli. Vesi retsid sae. No nii, sõbrad. Õhtu siis. Ja aeg magama minna. Üli mõnus päev oli. Täiega käib. Ja teeme nii, et hommikul näeme. Ja siis teeme juba hommikusöögi ja vaatame, mis me edasi teeme. Tšau. Olge tõvi, tšau. No nii, tere hommikus, sõbrad. On käes hommik, kell on 7. Ja öö oli äge. Mõnus. Siin olid, ma arvan, kõik linnuliigid siin öö jooksul ära. Ma ei kujuta ette mingi. 30 erinevat linnuliik oli. Kõik tegid eri jääli ja hommiku kires kukk ja hull värk ikka.
Ja Ilonaga pesime hambad ära. Nüüd on vaja teha hommikusöök, aga Ilona juba paneb need magamiskotte asju kokku siin, et lähme uurima temalt ka, kuidas läks. Ja Laits, kuidas öö oli? Kohutav. Miks? Ma siplasin ja mingid hääled igal pool ja ma ei tea. Ei meeldin. Või oli lihtsalt ebamugav? Ma ei tea, nii ebamugav oli. Ma ei tea, miks. No ma ka ei tea. Võibolla arvimatu vaata. Oleme kogu aeg tuas magandi. Ühesõnaga. Väga pehme oli tegelikult väga soe. Aga ei olnud külm ega mitte midagi. Nagu mega pehme. Aga lihtsalt töö otsa saadas vihma ka vaata. Et ei tea, võibolla selle pärast. Ja... Ma ei tea. Ega ma ka hästi ei maganud aastat ajal. Aga eilne päev öö oli tegelikult, ma jäin mega rahul, mega vingali. Mõnus. Ja nüüd on aeg siis hommikusegi. Lõhume mõned puud jälle ja vaatame. Aitab küll.
Küll ta läheb. Aga nii kaua kui lõke siin põleb, ma lähen toon hommikusöögi asjad siia. No nii, hommikusöögiks siis teeme magusaid saiakesi. Ma ei tea, kuidas parem nimi sellel võiks olla. Ühesõnaga, muna, piim ja kahjuks munustasin kaneeli koju, aga samas ei ole hullu. Selle eest võtsin suhkru kaasa ja tulevad ikkagi mõnusad magusad saiakesed. Mingit kaussi mul ka ei ole. Nii et, las ma mõtlen korra. Pean kooret ka kuugle panema. Pean saama siin, mis need on, et papist need sellised väikesed toidukausid. Pean selle sees valmis miksima. Ei tea, palju me süüa üldse jõuame. Eike koore tükk läks ka sisse. Selle võtame siit välja. Ja kurat, kaussi pole maru halb on neid vahtu lüüa. Või noh, mitte vahtu ei tahagi lüüa, aga nagu sassi veits. Liiga madala on see värk. Aga saab hakkama, ei ole hullu midagi. Väga hea reis. Hakkab looma juba. Eesti kodukana munad. Piima ka sisse. Külm piim. Hommikul oli veel mõnusalt. Jää see külmakasti, mis ta on, oli mõnusalt jäätükke veel täis. Ma imestan, kuidas see nii kaua kestab. Tavaliselt mul oli üks teine kast kunagi. Kurat, seal sulas juba paari tunniga see jää veeks kõik. Ööpäev lihtsalt. Uskumata, jah. No ei lantse. Kuda on? No siit lugu. Räägi midagi tarka mulle palun. Kõhtu ei. Ühe asja peale ma ei mõelda, kuidas me need keerama. Aga meil on kaks kahtlit olemas. Pann pole kuumgi või?
Ja nii me sind imime. Vaatame. No nii, proovime ka siis. Soojad. Oh. Ja. No nii, sõbrad. Plats puhas, telk koos. Auto kraami paksult täis. Kokku panna on ikka alati raskem. Või noh, pärast. Või mis on, Nilantsi? Võtame soengud. Suvase soeng? Mis tunded valdavad? Saab lõpuks koju magama? Jah. See on nii unine. Ma ei maganud üldse. Jah. No jah, midagi teha. Igastus. Aga kuda eilne päev meeldis? See oli väga hea, tore. Jah, väga mõnus oli. Mulle ka meeldis. Aga üks algul siin õgub, kustutame selle ära. Ja... Paed piima peale. Natuke, natuke piim on veel. Ma olen teise poole ka. Tuuli. Jooge all. Ja kustutame ilusti lõkke ära ja selline meie video oli siis. Sai käidud kämpimas ja. Nii ongi. Ühesõnaga ma enam ei viitsi teid tüüdata. Ma likeimiste ja subscribeidega ise teate, kes tahab teeb seda ja näeme juba järgmis videos ja olge tublid. Tšau.